İlk bölümün ardından ufak tefek değişiklikler yaptık arabaya. Şimdi onları göstereceğim. Burada kadran bölümüne göstergeleri söktük. Kadran bölümünü temizledik. Patlak birkaç ampul vardı, onları yeniledik. Ve hayalet göstergeyi, camını taktım. Şöyle yandan görünüşü. Çok güzel gözüküyor ama aydınlatma, orijinal aydınlatma kullandım. O yetersiz geldi. İçeriği göstermiyor. Onun için ufak bir şerit ledim vardı. Onu bağlayacağım. Beyaz led düşünüyorum. Bugün yarın da onu bağlarım. Ardından bu bölümde, ilk bölümde gösterdiğim gibi klima kontrol paneli ve tuş takımının olduğu bölüm kaplamasızdı. Ben buraya parlak karbon fiber kaplama yaptım. Şu klima kontrol panelinin yüzeyi böyle yapış yapış, daha önceden yapılan bir sanırım kaplama vardı. Onun kanları duruyordu. Böyle yakından da göstereyim. Tabii biraz acemi işi oldu. Kendim yaptım ve hızlıca yaptım bitirmek için. Çünkü bir sürü iş var. Ardından servis koltuk kılıfları takıldı. Arabanın içindeyim. Arka tarafa da taktık. Bu şekilde. Ön tarafta da var. Şoför koltuğunda da var. Ve yolcu koltuğunda da var. Yani şunları görmeyin. Etiket artıkları, işte temizlik sıvıları vesaire, onlar birazdan toparlayacağım. Çünkü etiket artıkları da fabrika etiketlerinden arabaya yapıştırıldı. Netlerse evet. Burada var. Arka kapıda var. Bir saniye. Başka bir şey yaptık mı buraya? Tutamaçları yaptık. Arka tutamaçlar. Şöyle gösteriyorum. Kırmızı renkte. Kırmızı detaylar düşünüyorum. Etiketler bu şekilde. Bölüme de etiketlemesini yaptık. Burada. Burada. Şurada var. Bu bölüm. Bura. Bu bölgede. Motor kirli. Kusura bakmayın, daha hiç temizlik yapmadım araca. Bu şekilde koltuk kılıfları da dışarıdan bu şekilde gözüküyor. Hiçbir şekilde temizlik yapmadım daha arabaya. En son bitirip brandalayıp öyle koymayı düşünüyorum. Şimdilik bu kadar. Arkadaşlar dün bu bölümü söktüğümde buradaki tuşlar fonksiyonları çalışıyordu. Ön cam rezistansı, arka cam rezistansı, özür dilerim. İşte sisler, dörtlü, her şey çalışıyordu daha önceden. Ama galiba ben arkasındaki soketleri, bu bölümün arkasında 3 tane soket olması lazım. O 3 soketi takmayı unuttum. Şu an hiçbiri çalışmıyor. Sinyal de çalışmıyor. Yani sinyaller yanıyor. Amerikan parklar var ayarlı. Onlar yanıyor. Onlar çalışmıyor. Şu an o problemim var. Artı bir de sigortalardan biri yanık. Şimdi birazdan şu bölüme girip sigortaları kontrol edeceğim. Yanık sigortayı tespit edeceğim. Eğer varsa bilmediğim bir yanık, onu temin edeceğim. Artı bir de her sigortadan 2'şer adet yedek düşünüyorum arabada bulunsun. İç bölümde yapacağım ne var? Beyaz led yapmayı düşünüyorum. Onu söyledim. Gösterge bölümüne. Onun haricinde iç tarafta yapacak yeni aksesuarlar sipariş verdim. Ufak tefek ıvır zıvırlar var. Onların gelmesini bekliyorum. Bu bölüme torpido havlusu gelecek. Çünkü torpido, göğüs çok temiz. Orayı kirletmek istemiyorum. İşte ayna açma tuşlarında cam açma tuşlarında problemler var. Onları yapacağım ön tarafta. Bu taraf, şoför tarafı hiç çalışmıyor. Sağ tarafı yöneten düğme. Onun harici çok da bir şey yok. Şu tavan saatini çok istiyorum yapmayı. Bakalım, kendim yapabilirsem yapacağım. Yapamazsam almayacağım. Belki de alırım, bilemiyorum. Şu an ona karar vermedim. Direksiyon kılıfı şu an üzerinde böyle saçma sapan bir geçirilmiş kılıf var. Altı çok kötü. Belki buna bir dikişli, kırmızı dikişli güzel bir deri kılıf yaparım. Bugün tabii akşam oldu. Hava kararmak üzere. Şöyle göstereyim. Bugünlük büyük ihtimal başka bir şey yapmam. Planlarım vardı. Başka işlerle uğraşmayı
niyetim vardı. Takacağım başka aksesuarlar da var. Onları taktıktan sonra gösteririm. Bugünlük bitireyim diyorum. Hava karardı. Zaten yapsam da size gösteremeyeceğim. Ertesi günde gündüz oldu mu unuturum vesaire. Atlamış olmak istemiyorum. Büyük ihtimal yarın jantlar gelebilir. Kişiyle görüşüyoruz. Ben işten dolayı müsait olamadığım için o bölgede arkadaş var. Ondan rica ettik, o gidecek bakacak. Satıcının söylediği gibi ise jantlarımızı alacağız. Aldığımız gibi yarın, eğer gelirse yarın akşam onları takarım. Eke jantları çıkartırım. Onları da satarız inşallah. Jantlarla da güzel bir dış çekim yaparız. Bir an önce bitirmek istiyorum. Air'e bakmam lazım. Muayenede 8. ayın 21'inde olması lazım. Bugün de 5. ayın 21'i veya 22'si. Tam şu an hatırlayamadım günü. Benim bir an önce Air için muayeneyi bekliyorum. Bir an önce muayeneye sokmam lazım aracı. Bugün baktığımda muayene gününe 75 gün öncesine kadar randevu alınabiliyormuş. Yani bu da Haziran'ın 6'sına denk geliyor. Yaklaşık bir 15 gün vaktim var. 15 gün daha bekleyeceğim. Bir yandan aksesuarları dizmiş olurum 15 gün. Acele ediyordum çünkü bir an önce muayeneye sokup Air'i takmak için. Bu 15 gün içinde de jant ve aksesuarları hallederiz. Öne Emre Karlık takacağım. Onun boyasıydı, montajıydı. Ivır zıvır bütün aksesuarlarını dizip jantını takıp yeri hazır hale getireceğim. Aracı muayeneye sokup, aracı muayenede büyük ihtimal cumartesi günü giderim. İşten dolayı hafta içi gidemem. Cumartesi git derim. Airci ile konuşacağım. Pazar günü gel bırak derse bırakacağım. Cumartesi akşam gel bırak derse bırakacağım. Bir günde yapacağını söyledi. Veya pazar günü akşam bırakırım. Pazartesi akşam alırım. Hiç zaman kaybetmeden direkt Air'i taktıracağım. Şunu alayım. Şu küllük bölümüne kumanda ve göstergeyi düşünüyorum. En yakıştırdığım yer burada, bu araçta. Yani şu bölümü, şu gözü kullanmak istemiyorum. Burayı çünkü aktif olarak ben göz seviyorum araçta. Kullanmak istiyorum. O yüzden bu bölümü düşünüyorum. Hem de çok göz önünde değil. Işıklı olduğu için çok gözü almasın. Yalnız bu bölümde güzel oldu ha. Kaplama yapıldıktan sonra bir eli yüzü toparlandı. Tabi torpido, göğüs, plastik siyah aksam bölümü de bunun ilacından sipariş verdim. Onlar geldiğinde dışarıdan tamponları vesaire hepsini çok güzel parlatacağız. Onları da çekimini yapar, sizlere gösteririm. Bugünlük bu kadar. Hafta içi bugün pazartesi günlerden iş çıkışı geldim. Ufak tefek etiketleri, koltuk kılıflarını vesaire taktım. Onun haricinde bir şey yapmaya vakit kalmadı. Hava karardı. Karanlıkta da iş yapmayı sevmiyorum. Çünkü bu bölümü sökecektim. Gösterge panelini sökecektim LED yapmak için. LED evde. LED'e bir bakacağım. Önden bir evde montajını yapacağım. Çalışıyor mu çalışmıyor mu diye. Ardından montajını, gösterge panelini yapacağım ama bunu bir an önce yapmam lazım. Çalışmıyor çünkü sisler. Zerre elektrik gitmiyor. Yani tuştan komuta edemiyorum. Dörtlüler çalışmıyor. Sinyaller çalışmıyor. Sinyaller büyük ihtimal sigortadan kaynaklı. Ayrıyeten vergi pulu deniyor galiba. O setten almıştım. Araç 2002 trafiğe çıkıştı. 96 model. Orada da 98 yılına kadar var. 92'den 98 yılına bir mantık hatası var. Eğer yapıştırırsam bir mantık hatası olacak. Ona da karar veremedim. Onun yerine gümrük pulumu alıp yapıştırsam. Onu da düşünüyorum. Bakalım, göreceğiz. Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Arkadaşlar, bir süredir arabaya yapamıyordum çok fazla. Beni de araba bir arıza yaptı. Onunla alakalı onu çözmeye çalışıyordum. Yani araba bir gün 15-20 kilometrelik bir yere gittim geldim. Dönüşte araba yolda 2000 deviri geçmemeye başladı. Ardından yani 2000 devire kadar normal şekilde ilerliyordu. 2000 devire geldiği zaman gazdan ayağımızı çekmiş gibi tepki veriyordu. Ardından bir şekilde yavaş yavaş eve getirdim, bıraktım. Ertesi gün arabayı çalıştırdığımda marş basıyor ama çalışmıyordu araba. Yani uzun süre marş basıyor ama bir türlü arabayı çalıştıramıyordum. Ateşleme yapmıyordu. Dedim büyük ihtimal ateşleme sisteminde bir problem olduğunu düşündüm. Bayağı bir araştırdım, ettim falan filan derken uzun bir süre çözemedim problemi. Ustaya da götürmek istemedim. Kendim yapmak istedim. Yaklaşık bir 10-12 gün uğraştım. Burada modülden şüphelendim. Modülü değiştirdim. Distribütör üstünde bulunan modül. Değişiklik olmadı. Distribütörü çıkarttım, temizledim. Üzerindeki okuyucuyu temizledim. Vesaire elektriksel kontrollerini yaptım multimetreyle. Orada da bir problem yok. Distribütör de çalışıyor. Distribütörde de elektriksel olarak bir problem yok. Ardından vakum avans otomatiğinin vakum yapmadığını, içindeki contanın patlak olduğunu fark ettim. O parçayı değiştirdim. Tamam dedim, bundan sonra sorun çözüldü. Tekrardan çalıştırmayı denedim de yine aynı problemle karşılaştım. Yani bir türlü çalıştıramadım. Vurdurmayı denedim.
Ardından takviyeyle çalıştırmayı denedim vesaire, hiçbir şekilde olmadı. Dedim ya herhalde arabada artık yakıt mı bitti acaba, ben mi başka şeylere yöneldim, daha mı basit düşüneyim diye arabayı çekerek arabayı benzinliğe götürdüm. Benzin aldım, gaz aldım. Hiçbir türlü yine çalışmadı. Sonra aklıma geldi. Ben distribütörü söktüğüm şekilde işaret koyarak geri takmıştım. Ayarında bozulma olacağını düşünmemiştim. Ama meğersem ayarında bir bozukluk varmış. Onu sağa ve sola çevirerek çalışma ayarını, avans ayarını tutturdum ve çalıştırdım aracı. Çok şükür herhangi bir sorun yok. Şu an tekrardan çalıştı. Sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Benzine geçmiyor. Benzinde çalışmıyor araba. Sürekli gazda. Şurada göstereyim. Araç sürekli gazda çalışıyor. Onu yaptırmam lazım. Muayeneye de gireceğim yakın zamanda. Muayeneden de ziyade düzgün çalışmasını istiyorum sistemin. Bunu yaptıktan sonra teybi göstermiş miydim bilmiyorum. Böyle bir teyp taktım. Çok amşan bir teyp değil. İşimi görüyor. Kapılara kapı pandizotları, ceplikleri taktık. Şöyle. 13 santim değil, 16 santim bir taktım. Şöyle arka tarafı da göstereyim. Arka tarafa da şöyle 4 adet oval 6-9 hoparlör taktık. Bağlantılarını yaptık. Oraya da güzel bir pandizot alındı. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Çok da şık, güzel, sade, abartılı olmadan duruyor. Mevcut koltuklar bunlar. Servis kılıfları vardı. Kirlenmesin diye onu söktüm, ön tarafı. Burada da ön emrekarlığımız duruyor, ekimiz. Onu daha henüz boyamadım. Boyayıp montajını yapacağım. Ardından bu işlerle uğraşırken karbüratörü, işte filtre vesaire söktüm. Bu neydi bunun adı? LPG mikseri. Şu gördüğünüz olduğunuz parça. LPG mikserinin şu şekilde buradan yarık olduğunu, kırılmış olduğunu gördüm. Dyson siyah silikonla daha önceden bunu onarmaya çalışmışlar. Niye böyle bir şey yaptılar? Parçayı mı bulamadılar diye düşünürken ben de uzun uğraşlar sonucu bir 15-20 gün aradım. Kolay da bulunmuyormuş bu parça. Bir şekilde buldum. Markası da Sevmak. Buldum. Bunu şimdi birazdan araca montajlayacağım. İnşallah daha sağlıklı olacak. Bundan sonra da ilk hedefim aracın LPG'de ve benzinde sağlıklı olarak çalışması. Ayrıyetten de tamir işlemlerinden sonra şöyle göstereyim. Çok güzel de bir anahtarlığı var. Güzel bir anahtarlık edindim. Aracın rengine uyumlu. Yaban keçisi. Lakabı da büyük ihtimalle yaban keçisi olacak aracın. Şöyle takıyorum. Bu turuncu ışık sönüyor. Marş bastığımızda sürekli araba çalışır haldeyken yanıyor. Bunun da nedeni tahminimce LPG, gaz veya yakıt kesici ya da kısıcı, ne deniyorsa artık tam adı. Kesici olması lazım. O kesici arıza var diye düşünüyorum. Çünkü üzerindeki vanadan müdahale ettiğimizde vana hareket etmedi. Eski bir parça olduğu için de vana kırıldı. O kesici büyük ihtimal gazı kesmiyor. Onu değiştireceğim. LPG ayarını tekrardan bir kontrol ettireceğim. LPG'de de bir de benzine geçme olayını yapacağım. Ufak tefek şeyler. Ardından araca eğir geliyor. Bir diğer önemli uygulamamız da aracımıza jant taktık. Daha önceden de söylediğim gibi 6 kol düşünüyordum. Kafama göre bir 6 kol bulamadım. Fiyatları çok saçma artmış seviyedeydi. Yani aynı fiyata bakın ne aldım. CMS40 Jinyu kısa yazı. Güzel duruyor. Kapıyı kapat. Böyle genişten. Bu şekilde duruyor. Şurada bir göçüklük olmuş. Bunda ne zaman oldu bilmiyorum. Onu da düzelteceğiz.